Yes, good morning. Welcome to Global Watch Media. I'm here to congratulate the Jamaican woman national soccer team. Congratulations on a historical victory. All right? That was just the first step of going towards the trophy. And mi want unu know seh Global Watch Media proud a unu. Yuh know, di whole New York proud a unu. All foreigner weh live abroad proud a unu. Yuh see mi? Especially Anthony Flash. Yeah, man. Big man, man. A mi bredrin, yuh see mi? Man seh fi big unu up. Yuh see mi? That's a word, man. Di man a deh from 1968, but di man a die-hard Jamaican fan. Anyway, yo, big up unu self, mama. Yuh see it? Mi nah lie. Historical victory, and this is big fi di region and big fi soccer. Yuh see mi? And young girl.